Malawi, the warm heart of Africa, is a country rich with natural resources. Yet few of these resources have been fully utilized, with 65.3% of the population still living below the national poverty line. It is for this cause that One Village, One Product OVOP was established in Malawi in 2003. OVOP is a community-centered and demand-driven regional economic development approach, which was initiated by Oita Prefecture in Japan in 1970s. The approach encourages development of produce or services through adding value by communities using locally available resources in a designated area. OVOP seeks to generate incomes and wealth for the Malawian society by community mobilization to produce value-added goods and services that are marketable. The idea is to reduce wealth disparities by promoting OVOP concept approach of economic development at community level, by promoting value-adding technologies such as agro-processing and craft-making at community level, by facilitating product quality control and packaging, by facilitating small-scale business skills development at community level, and by promoting market linkages between producing communities and domestic or international markets. In 2006, the President of the Republic of Malawi, His Excellency Dr. Bingu wa Mutharika, launched the Malawi Growth and Development Strategy as a comprehensive policy framework of Malawi government to improve the current situation of Malawi economy through integrated rural development. An OVOP program is stated as one of the key strategies for achieving development of rural growth centers to contribute effectively to economic growth through creation of employment opportunities, thereby enhancing redistribution of wealth to all citizens and reducing rural-urban migration. In his speeches, the President of the Republic of Malawi, Dr. Bingu wa Mutharika, has often said that Malawi should be shifted from predominantly importing and consuming country to an export-oriented country. In the same vein, the OVOP program in Malawi continues to make significant contributions to the economy, especially at micro level. And Malawi, being the pioneer of OVOP in the sub-Saharan Africa, has brought a lot of interest from countries in Africa and beyond, as can be evidenced by the OVOP International Seminar that Malawi hosted in 2008, which attracted participants from 15 countries of Africa and Asia. From the south to the north, OVOP has produced great fruits on which both individuals and communities have benefited from. Mapangahane Group in Mulanje is one of them. Mr. Joseph Nakoma, the vice chairman of Mapangahane Group, tells us more about their group. Panali kulumikizana pakati pa ife ndi a OVOP mu nthawi imene timasayinirana nkhani ya kuti atimangira factory. Panali poti 75% ikhala ya iwo, koma mwina 25 ikhala ya ife. Ndiye ifeyo kumbali yathu tinaomba njerwa, kuvula mchenga, komanso ngakhale zina ndi zina monga mitengo timatha kubweretsa pano kuzagwiritsa ntchito. Mmene nyumbayi atatipasa, anatilonjezanso kuti atipasa mashini. Mashini walipo a mitundu iwiri. Pali mashini amene amatiyikira uchi m'mabotolo, pali mashini amene timapangira makandulo. Koma anatiuza kuti zonse zidzakhala mu mtengo umodzi. Chifukwa chache anatiuza kuti nthawi imeneyo ikhala 4.5 million. Misika yathu poyambirira penipeni ndi misika ya kuno kumuzi, monga timanka nawo misika yosiyanasiyana ku Thyolo, ku Blantyre, ku Mulanje, kwa Nkando, komanso pali misika imene a OVOP atipezera monga ku Antenna Shop ku Lilongwe, komanso pamakhala misika yakunja monga ku Japan. Tapita nawo panopo pauchi umene tinakagulisako ndikukapezako ndalama ndithu pafupi half million, zimenezo zachitisa kuti mwina ife kwa Mendulo kuno tione ngati ndikoyamba ngati kumuzi kukapeza ndalama ngati zimenezo. Mary Kanjara is the secretary of the group. Panopa ndikuona kuti zinthu zikusiyana chifukwa m'mbuyomu mwayi oti tigwire ndalama tinalibe, koma panopa tikuona kuti ndalama zija tili nazo pafupi, tikumazigwira pafupi pafupi, ndiye tikuona ngati moyo wathu ukusinthika. Vumbwe Dairy Farmers Cooperative Society is also another group from the south which has benefited from OVOP. Mr. Willard Kungwa is board chairman of the cooperative. Without OVOP, we were nothing, because our eyes were opened. So therefore, OVOP is a key to us. We respect OVOP in every angle. Just shortly, we were on a course of labeling the bottles, of quality milk and how to care everything. So they haven't left us yet. We are still with them and we look at them as a mother. The Malawi Bureau of Standards gave us a number of things to do. The labeling of our bottles. They told us to label and put a date and put this and that. That we are now doing. Now, they taught us how to be clean. The buyers, how to be clean. Now, the buyers and other people who are engaged on milk cooking and milk selling, we send them to the hospital for checkup. On poverty alleviation, we have employed 11 people. Also, we have got a temporary labor. When the machine is broken down to pump the milk into the tank when the Suncrest comes, we employ other people to temporarily transfer milk from tanks to the tanker. Therefore, also these people earn money. So they are very, very happy that we do help the people also at the same time, no matter the place is a bit small, but it has employed people and it is still employing people on a daily basis. Biriwiri Potato Crisp Group in Ntcheu in the Central Region uses its locally found resources, potatoes, to produce crisps. Tili kwambiri chifukwa mmene tinalili kumangogulitsa mbatata zathu, aliyense amangolima mochepekedwa, komano chifukwa chone kuti lationetsera kuti titha kukhala ndi msika waukulu, ife titagwirizana kuti tupanga gulu, ndiye tinakapempha ku secretariat ku Lilongwe, ku ofisi ya UVOP. Ndeno tinakapempha kuti ifeyo kwathuku mbewu imene imapezeka kwambiri tingathe kuchita nayo kugulitsa ibisi kapenanso kuichita add value, kupanga ma crisps ngakhale ma chips kandi china chilichonse chimene chingapangike kuchokera ku mbatata, ndi mbatatesi. Ndi ananena kuti tikupezerani mashini koma pa ngongole. Tili ndi ngongole ndithu ya 4.6 miliyoni pa mashiniwo, kuwerengera ndi Jensen ili mbuyo mwina munayiona kunjako. Palamulo lathu kuti ndalama ziyende bwino, sitingomati kuzilandira nkuzigwiritsa ntchito, timalandira timagwiritsa ntchito kaya kugulira zinthu kaya kulipira azilonda, timazigwiritsa ntchito tikakamba takayika ku banki kukachita kutenga, chifukwa timafuna kuti pakhale chiwerengero chabwino ndithu, tidziwe kuti ndalama zinalowa ndizi, zatuluka ndizi, komanso zagwiritsidwa ntchito motere motere. Emily MacDonald is a member at Biriwiri and she explains how joining the group has helped her. Ine nalowa gulu limeneli 2008 nditangomva kuliko kubwera kabungwe kameneka. Chimene chinandipangitsa kuti ndilowe ndi chifukwa choti ine ndine mulimi, ndimasowa kugulitsa mbatata yanga, komanso ndinaganiza kuti ndikakalowa ndimene anandifotokozeramo kuti ndikapeza phindu limene likandithandize kusamala banja langa. Mudalowa mu factory munaona kuti aliyense anavala magumboots, apron, headgear, zimatiteteza kuti factory ngati anthu opanga chakudya. Mitundu Agro-Processing Business Group, another group in the Central Region, has utilized the resources found in its area by adding value to them and has found itself a market. Luso limene adatipatsa a OVOP ndi luso lapamwamba kwambiri lopanga katundu kudzipangira ife tokha, chimene ngakhale nkale lomwe ife sitimatha kulota kuti tikhoza kupanga mafuta kuchokera ku mtedza, tikhoza kupanga jamu kuchokera ku tomato juice, kuchokera na ku zinthu zimenezi. Ndi zinthu zoti ife ndi onyadira chifukwa atiphunzitsa maluso osiyanasiyana, atiphunzitsa mmene bizinesi yathu tingathe kuyendetsera, chifukwa takhala tikumapita ku ma workshop ambiri amene angatiphunzitse, amatiphunzitsa za mmene bizinesi imenera kukhalira, kodi record keeping tiyenera kukhala nayo bwanji, zimene ifeyo kapena kuti tipite ku sukulu ina yake kuti akatiphunzitse za sales and marketing tikalipira ndalama zambirimbiri. Koma ife maphunziro amenewo amangotirana, bwerani kuno mudzaphunzira za accounting chanja, ndekuti tikunyadira koopsa. Panopa phindu ndithu lilipo chifukwa choti mtedza uja kuti tikagulitse kwa venda ndikuti timasenda kuchotsa makoko aja, ndiye tikachotsa makoko timakataya kudzala. Osatinso kuti tipanganso manyowa ayo, koma kungokataya basi, zilibe ntchito. Kusonyeza kuti pamenepo mulimi watayapo kale chinthu china chake chimene chili choti chikhoza kumpindulira. Koma panopa idabwera program ya added value iyi, ikutithandiza chifukwa ndiye kuti chinthu chilichonse, mtedzawo palibe chimene timatayapo. Mafuta tikugulitsa, tikupeza ndalama. Keke yokhalayo tikugulitsa kwa alimi amene amaweta nkhuku, alimi amene amaweta ng'ombe, alimi amene enanso amaweta nkhumba, ndiye kuti akumabwera kuno ku factory kwathu kudzagula, kusonyeza kuti palibe chotaya, chilichonse tikugulitsa. Moti mulimi amene iyeyo sakudziwa bwino za mmene ungapindulire mtedza wake, ndiye kuti ameneyoyo akufunika adziwe kuti pamene akusenda makoko kupita kokataya, ndiye kuti watayanso ndalama, wataya profit yake. Ifeyo ntchito yathuyo sikungopanga katundu ujayi, timapezeranso misika ya katundu amene tupanga uja, mogwirizana ndi aku secretariat kwathu ku ofesi, nawonso amatithandizira kupeza misika kutsatsa katundu uja. Ifeyo katundu wathu koyambirira kwenikweni, katundu wathu timagulitsa konkuno kudera lathu lino, chifukwa OVOP kunoko ku Mitundu yazungulidwa ndi ma TA atatu. Ndiye tsopano anthu aja amabwera pano ngati pa factory kumadzagula mafuta aja. Wena amakayika m'mashopu mwawo, wena mavenda amakaucha machipisi, wena amakayesa. Ndiye kuti poyambirira misika timayipeza dera lomwe lino la kwathu kuno. Kenaka mafuta athu akumathanso kupezeka mtawuni ku shopu imene tidatsegula, imatchedwa Antenna Shop. In a move to make sure that the products are competitive on the market, the groups are encouraged to produce high quality products that can sell on the market. Group products are locally sold to individuals and vendors. OVOP has gone further to support sales promotions to selected supermarkets in the country. Trade fairs are also one of the outlets that have made a difference in sales. This has been at international trade fairs locally as well as internationally. The Antenna Shop in Lilongwe is another outlet that is enjoying a lot of patronage due to the nature of products being offered. OVOP has also given support in form of a delivery van as well as packaging design support. These have worked well as marketing tools for the product's visibility in shops. Fatsani Chikaoneka, a shopkeeper at the OVOP Antenna Shop, speaks on how OVOP facilitates market linkage. Kuno tikugulitsa zinthu zambiri, tili ndi monga ngati jamu amalambe, komanso uchi wochokera magulu osiyanasiyana, magulu awiri, wakumachinga ndi wakumulanje. Tili ndi mpunga wochokera ku Kalonga, komanso faya wochokera ku Msanje, komanso tili ndi banana wine amene achokera ku Nkhata Bay, Mkondezi. Tili ndi mafuta mtedza ndi sunflower amene akupangidwa Mitundu. Nzokuti magulu aja akatumiza katundu wawo, ife tikagulitsa pa mawiki awiri aliwonse, pa mulungu iwiri inaliyonse, zoti timapatsa ndalama zawo. Tili ndi ma account number amagulu ena aliwonse, ena aliwonse, ena aliwonse, ndi pa 2 weeks ina iliyonse timabwezera ndalama zawo malingana ndi ma sales amene tapanga kuno. Pakali pano ma products athu tupanga supply ngati ku 7-Eleven ku Lilongwe kuno, komanso ku Food Zone ku Lilongwe kuno, ngati mpunga, ufa wachinangwa, mtedza, msinjiro, komanso pito Blantyre kuli Chitawira komwe kumapezeka mtedza. Ndithu ndi malo ambiri, ma restaurant wandende mu Lilongwe muno ndi ambwe amene akumapezeka ndi katundu wathu. From the central region, we will move to the north in Nkhata Bay, where Nkondezi Winery has also learned value-adding technology, quality control, and business management from OVOP. Mr. Harry Patsiwe is the group's chairman. Tinasankha waini wopanga kuchokera ku nthochi chifukwa choti kuno Nkhata Bay mbuyo monsemu kuno kwakhala kuli kupezeka nthochi zambirimbiri, ndiye tinachiona kuti nchaphindu kuti zikhala ngati kuti tikupanga add value kuchokera ku nthochi. Tikatha kudya nthochi zija, zinanso kumapanga waini. Ndiye tinayamba kupanga waini wochokera ku nthochi chifukwa ndi amene anthu ambiri kuno Nkhata Bay amamukonda, olonso malo ena osiyanasiyana. A OVOP tatithandiza ndi maphunziro monga a business administration, a business momwe tingayendesere business kupyolera mu record keeping, kusunga marekodi ndi kwena zoterozo. Ndiyebenso koma palekali pano atithandiza ndi ndalama zoti timangire factory yathu. Palekali pano factory yathu ili munjira ikumangidwa, ili mu window level. Atithandiza ndi ndalama zokwana ngati 1.5 million, imeneyoyo ni ngati loan, ngongole yoti tikamaliza kuyamba kupanga waini wathu, tikamba ku malonda akamayenda, ndiye kuti basi tiyamba kubweza pang'ono pang'ono ngongole imeneyo. Msika wathu panopo kwambiri uli ku Lilongwe, timagulisanso ku Mzuzu Green Shop, timagulisanso mmaloji kuno Nkhata Bay. Monga mmaziwa, kuno Nkhata Bay pafupi ndi nyanja, anthu ambiri amamukonda waini ameneyo, amabwera pompano kuzagula. And still in the north, Hara Rice Group in Karonga also shares the same experience. Pakwamba pala aliyonse agulisa paekha paekha, so vindi venda makoracha. So lekani tikapanga cooperative kuti tili ngati mpunga withu tikuunjika pamoza, mara kuti tisangengi malonda tufa malonda anyanga kuli akulu yakumba mpunga unandi, so munthu yekha angagulise cha. So lekani tikati aipo tili ngati tasaziana, tiunjike mpunga withu, tipunthenge fapo tapuntha napo tapaking'aso ndipo ndalama zikuwa zinandi. Chigayo ichi wakatipasa pakwamba ise tavalimi tikaika kwa 30%, 70% ikawa ya OVOP. So ichi zasoncha mayawu ichi vatipasa chawaka vandati palepo kuti pani ngongoli apa. Ise tikuthokoza chomene va OVOP na kuti tikondwa nawo chomene chifukwa yakuti ka ndi vautipasa masambiro, na kuti masambiro itu kaisitayamba sonsonu tasambira kwaka yakwambirira, na kuti tina chigomesho chakuti kumberi uku vatipitirizhe na masambiro. In order to achieve its goal, OVOP has an implementation structure working under the Ministry of Industry and Trade with the OVOP National Board. Activities are coordinated by the OVOP Secretariat in collaboration with local assemblies and other technical institutions, all of which render specific support. From the north to the south, you have seen how OVOP groups have established sustainable businesses, added quality value to their products, and how they have found themselves better markets. Now, how can you start an OVOP group? In a district, area or village, any of potential OVOP group can be identified by looking at the locally available resources around the area under utilization for value adding. Those can be primary products from agriculture, fisheries, animal and forestry. Cultural activities such as traditional dances and music and the environment can be used as a locally available resource for tourism. Or there might be already an existing group which is producing processed products or is providing tourism services. Once the group is identified, the city, district assembly or city district OVOP committee will sensitize you on the OVOP concept.